ሻሎም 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 ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ሒዝና ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመጽእ፣ ሎሚ ድማ መጺናኩም ኣለና። Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet för den bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ፈውሲ ጭንቀት ድብል እዩ። Och dagens ord det är läkemedel för ångest. ሎም ብዝተፈላለየ መንገዲ ብጭንቀት ትሽገሩ ሰባት ተዳ ኣለኹም፣ Om det finns många av er som går igenom plågas av ångest, እዚ ናይ ሎሚ እንበኩም ቃል መልሲ ክኾነልኩም እዩ። och det här dagens ord kommer vara ett svar för er. መጽሓፍ ቅዱስ ፊልጵ 4:6፣ I Filipperbrevet kapitel 4, vers 6. ድሌትኩም ዘበለስ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ ነገር እኳ ኣይትጨነቑ ኢሉ። Det står så här: Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ኣብ ህይወትና ካብቲ ብዙሕ ነገር ዘባላሽወልና ጭንቀት እዩ። En av de sakerna som förstör väldigt mycket i våra liv, det är ångest. መጽሓፍ ቅዱስ ድማ ብምንም ነገር ኣብ ህይወትና ክረአ ዘይደልየ ነገር ከዓ ጭንቀት እዩ። Och om det finns någonting Guds ord inte vill ska synas i våra liv, det är ångest. ብሓቂ ብኣምላኽ ድሰልጠነን ድተማሃረን ሰብ ኣብ ህይወቱ ዘይትሪኦ ቀዳማይ ነገር ጭንቀት እዩ። ኩሉ ግዜ ትሪኦ ከዓ ሓጎስ እዩ። Om ni verkligen studerar en person som är från Gud och känner Guds ord, en av de två saker resultat som finns i deras liv är ett, de har inte ångest och andra, de har alltid glädje. እንተ ደኣ መጽሓፍ ቅዱስ ብገለ እኳ ኣይትጨነቑ ኢሉ፣ ብገለ እኳ ከይተጨነቕካ ምንባር ይከኣል እዩ ማለት እዩ። Så om Guds ord säger bekymra inte er för något, så betyder det att man kan leva utan bekymmer. መጽሓፍ ቅዱስ ንዘይከኣል ከም ድከኣል ገይሩ ኣይነግረናን እዩ። Guds ord informerar oss inte saker som man inte kan leva upp till. ሰለስተ ዓበይቲ ነጥቢ ብገለ ነገር ከይተጨነቕኩም ዘንብራኹም ክነግረኩም እየ። Jag kommer berätta för er tre punkter som gör att vi kan leva ett liv bekymmerfritt. ንጭንቀት ካብቲ ሓደ ክትጸልእዎ ዝግብአኩም ንምንታይ እንድሕር ኢልኩምኒ፣ ኣብ ህይወት ከም ደይትስጉሙ ዘግብር ሓይሊ ኣለዎ። Om det finns en orsak varför ni ska inte tycka om ångest, det är att det gör att ni inte kan ta nästa steg i era liv. ማቴዎስ 6 ጥቕሲ 27። I Matteus evangeliet kapitel 6, vers 27. ካባኻትኩም ከተጨኒቑ ኣብ ልዕሊ ቁመቱ ሓንቲ እመት ዝውስኽ ዝኽእልሲ መን ኣሎ? Så står det så här: Vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda alm till sin livslängd? ብኻልእ ኣዘራርባ ስለ ምንም ጉዳይ በሉኒ፣ ስለ ዝኾነ ጉዳይ ብዝተጨነቕኩም መጠንሲ ነቲ ጉዳይ መፍትሒ ተምጽሉን ኢኹም፣ ኣብቲ ጉዳይ ከዓ ለውጢ ተምጽኡን ኢኹም። Så med andra ord, oavsett vad än det är ni tänker och mediterar på, om ni bekymrar er över det så kommer ni inte kunna göra förändring eller hitta en lösning åt det. ርግጸኛታት ኩኑ፣ ዝተጨነቕኩምሉ ጉዳይ መሊሱ ይብእስ ደኣ እምበር መሊሱ ኣይጥዕን እዩ። Var övertygade, om det är något ni bekymrar er för mycket för så kommer ni inte hitta lösning, det blir bara värre. ስለዚ ጭንቀትን ሓጎስን ምርጫ እዩ። Så att leva i ångest och glädje, det är ett val. ዘጨንቕ ከሎ ንኸይትጭነቕ ሎሚ ምርጫኺ ምርጫኻ ግበርዎ። Att glädja sig även när det är omständigheter där man skulle ha ångest, det är ett beslut och gör det ditt beslut idag. ቀዳማይ ነጥቢ ካብ ጭንቀት ደውፀና እንታይ እዩ? Vad är första punkten som tar ut oss från ångest? ኣቐዲመ ዘንበብኩልኩም ጥቕሲ ከምዚ እዩ ዝብል፣ ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ ነገር እኳ ኣይትጨነቑ። ቅድሚ ብገለ ነገር እኳ ኣይትጨነቑ ምባሉ ጉዳይኩም ግን ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ይፈለጥ ኢሉ። Så om vi går tillbaka till vers innan Filipperbrevet 4:6 står det: Utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. Bekymra er inte för något. ብኻልእ ኣዘራርባ ጉዳይና ናብ ኣምላኽ ብኸመይ ኢና ነፍልጦ እንድሕር ኢልኩምኒ፣ ብጸሎት። Så ett sätt att kunna ta fram vårt bekymmer inför Gud, det är genom bön. ስለዚ ኣብ ህይወትኩም ከጨንቐኩም ዝመጸ ጉዳይ ኣሎ፣ ብጸሎት ጌርኩም ናብ እግዚኣብሔር ኣራግፎ። Så finns det saker som bekymrar er i era liv, rensa av det genom bön till Gud. ድጽሊ ሰብ ጉዳይ ናብ ኢድ ኣምላኽ እዩ ዘእትዎ፣ ደይጽሊ ሰብ ጉዳይ ብገዛእ ርእሱ እዩ ዘሎ። En person som ber lägger sin bekymmer inför Gud och en person som inte ber lägger det på sig själv. ስለዚ እንተ ደኣ ደይንጽሊ እንድሕር ኮይንና ተሰከምቲ ጉዳይና ንሕና ኢና። Så om vi är personer som inte ber så blir vi vår egna bärare av bekymmer. ያዕቆብ 5:13። I Jakobrevet kapitel 5, vers 13. ኣብ ማእከልኩም ሓሳረ መከራ ዝጸግብ ኣሎ ዶ? ይጸሊ። ሕጉስ ኣሎ ዶ? ይዘምር። Så står det: Får någon av er lida ska han be, är någon glad ska han sjunga lovsång. ስለዚ ደጨንቕ ጉዳይ ክመጽእ ከሎ ይጸሊ ድብል መጽሓፍ ቅዱስ። ኣብ መከራ ጉዳይ ከእትወካ ከሎ ጸሊ ድብል መጽሓፍ ቅዱስ። Och Guds ord säger, om någon av er lider så ska han be, så går du genom svårigheter, be. ግን ጸሊ ጥራሕ ከኣ ደይኮነ፣ ኣብቲ ናይ ጸሎት ስፍራኻ ከኣ መልስኻ ብእምነት ሽዑ ተቐበል። Och sen står det också, i din stund när du har bett, ta emot det genom tro och lovsjung. ካልኣይ ድማ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት ኣብ ጭንቀት ከም ደይንኣቱ ድገብረና። En annan punkt som gör att vi inte hamnar i ångest. ኣምላኽ ዝብሎ ጥራይ ምሕሳብ። Att endast tänka det Gud säger. ፊልጵ 4:8። I Filipperbrevet kapitel 4, vers 8. ብዝተረፈስ ኣሕዋተየ፣ ሓቂ ዘበለ፣ ርዝነት ዘለዎ ዘበለ፣ ቅኑዕ ዘበለ፣ ንጹህ ዘበለ፣ ተፈታዊ ዘበለ፣ ጽቡቕ ወረ ዘለዎ ዘበለ፣ ገለ ደግነት እውን እንተኾይኑ፣ ገለ ንእዶ እውን እንተኾይኑ፣ ብእኡ ሕሰቡ። Så står det så här: För övrigt, bröder, allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som är kallas dygd och förtjänar beröm, tänk på allt sådant. ይሲ በዚኦም ሕጂ ክነግረኩም ድጸናሕኩ ኣእምሮና ብኦም ጥራሕ ምሕሳብ ከነላምዶ ኣለና። Så med de här orden jag har sagt, vi behöver lära oss själva att tänka endast på dem i våra tankar. ናይ ጭንቀት ስምዒት ካብ ሓሳብ እዩ ድጅምር። Så ångestkänslor startar från våra tankar. ጭንቀት ስምዒት እዩ። Ångest är känslor. ሓጎስ ስምዒት እዩ። Glädje är känslor. ንስምዒትና ዘቐብል ኣእምሮና እዩ። Och det som passar vidare känslor till oss, det är våra tankar. ስለዚ ብዝጎደለ ነገርኩም፣ ብዘይተዓረየ ነገርኩም፣ ብጽቡቕ ዘየለ ነገርኩም ብእኡ ምሕሳብ ግደፉ። Så lär er att sluta tänka på de sakerna som inte har lyckats i era liv, som får er neråt, som deppar ner er. ኖ፣ ብሰናይ ነገር፣ ብጽቡቕ ነገር ኣምላኽ ክቕይሮ እዩ ብዝብል ናይ እምነት ነገር ብእኡ ጥራሕ ምስትንታንን ምሕሳብን ኣእምሮኹም ኣላምድዎ። Så lär er sinne att endast tänka på det som är rätt och rent och det som får er att tänka: Gud kommer lösa det, det här kommer lösa sig, på det som är bra för er. ሽዑ ስምዒትኩም ኣብ ትኽክለኛ ስፍራ ናይ ሓጎስ ክርከብ እዩ። Då kommer era känslor befinna sig i den rätta platsen där glädje finns. ሽግርኩም እንዳሓሰብኩም ምውዓል፣ ሽግርኩም እንዳሓሰብኩም ምድቃስ ግደፉ፣ መታን ኣብ ከቢድ ናይ ጭንቀት ጎደና ከየእትወኩም። Så lär er att sluta sova tänkande på all det problem och bekymmer, ångest du har. Det kommer få er ner bara i värre. እዘን ክልተ ምስ ገበርኩም ሳልሳይ ደረጃ። När ni har gjort de här två punkterna, den tredje punkten. ኣምላኽ ድዛረቦ ጥራሕ ምዝራብ። Att tala endast det Gud talar. እዚ ማለት ኣንደበትኩምሲ ሽግርኩም ደይኮነ ክመልእ ደለዎስ ኣንደበትኩም ኣምላኽ ድዛረቦ ጥራሕ ክመልእ ኣለዎ። Och det här betyder att era ord ska endast vara fyllda av det Gud säger, inte det era känslor är fyllda av. እግዚኣብሔር ምሳኻ እዩ ካብ በለካ ኣምላኸይ ምሳይ ምባል ተላመድ። Så om Gud säger jag är med dig, lär dig att säga Gud är med mig. ብርሃንካ እየ ካብ በለካ ኣምላኸይ ብርሃነይ እዩ፣ ኣብ ጸልማት ኣይከይድን እየ ምባል ተላመድ። Så om Gud har sagt du är ditt ljus, börja lära dig att säga Gud är mitt ljus, jag vandrar inte i mörkret. ኣብ ግዜ ከቢድ መከራኹም ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ ኢልኩም ብገለ ነገር ኣይጭነቕን ኢልኩም ምዝራብ ተላመዱ። Så om Guds ord säger, sagt till er, bekymra inte dig för något, börja tala ut, jag bekymrar mig inte i någon omständighet. ሰዓርቲ ኢኹም ኢልኩም ጎይታ ኣብዚ ጉዳይ ኣነ ሰዓሪ እየ ኢልካ ኣፍካ ክፈት። Så om Guds ord har sagt till dig, du är segrare, börja proklamera ut, jag är segrare över den här omständigheten. እዞም ሰለስተ ናይ ጭንቀት ዋና መድሃኒት እዮም። De här tre punkterna, det är de största punkterna som är läkedom för ångest. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። We love you so much. Thank you. Ni är värdefulla och segrare. Vi älskar er otroligt mycket. Tack så mycket.